Herkese merhaba. Bugün psikoloji tarihini kökünden sarsan, belki de en çok tartışılan kitaplardan birine dalıyoruz. Sigmund Freud'un meşhur eseri Rüyaların Yorumu. Şöyle bir düşünün. Hiç sabah uyandınız ve az önce gördüğünüz rüyanın garipliği karşısında afalladınız mı? Hani böyle mantıksız sahneler, acayip semboller, tanıdık ama bir o kadar da tuhaf insanlar. Hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Yalnız olmadığınızı bilin. Bakın, Freud'un kendisi bile bu tuhaf zihin sinemasından etkilenmiş, kendi rüyalarından birini tam da bu sözlerle anlatıyor ve aslında bu gizemin peşine de böyle düşüyor. Peki, tüm bu anlamsız gibi görünen rüyalar ne anlama geliyor? İşte Freud'u bir devrimci yapan fikir de tam olarak bu. Ona göre bunlar öyle rastgele zihinsel parazitler, anlamsız saçmalıklar falan değil. Hayır, bunlar bilinç dışımızdan, yani zihnimizin en derinlerinden gelen şifreli mesajlar ve eğer doğru anahtara sahipsiniz, bu mesajları çözebilirsiniz. O zaman bu şifreleri nasıl çözeceğiz? Freud bize temel bir anahtar sunuyor. Gelin şimdi bu anahtarın ne olduğuna ve nasıl çalıştığına hep birlikte daha yakından bakalım. Bu anahtarı anlamak için gelin size çok basit bir hikaye anlatayım. Tıp öğrencisi Pepi'nin hikayesi. Pepi'yi sabah uyandırıp hastaneye gitmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama Pepi o sırada rüyasında ne görüyor biliyor musunuz? Zaten hastanede olduğunu ve kendi kendine diyor ki, madem zaten buradayım gitmeme gerek yok. Sonuç, uyumaya devam ediyor. Çok net bir örnek, öyle değil mi? Pepi'nin rüyası tek bir arzusunu yerine getiriyor. Uyumaya devam etmek. İşte Freud'un bütün teorisinin temel taşı, kalbi tam olarak bu. Adına da arzu gerçekleşmesi diyor. Yani en basit çocuk rüyasından en karmaşık kabusa kadar her bir rüyanın temelinde yatan şey, bastırdığımız ya da gerçekleştiremediğimiz bir isteğin, bir arzunun tatmin edilmesidir. Ama bir dakika, rüyalarımız genellikle bu kadar basit ve net olmuyor, değil mi? Çoğu zaman acayip kafa karıştırıcılar. Peki neden? Çünkü arzularımız kılık değiştiriyor. İşte bu noktada zihnimizin kullandığı o gizli alfabeyi öğrenmemiz gerekiyor. Freud bu kılık değiştirme işlemine rüya çalışması adını veriyor. Yani zihnimiz gerçek düşüncelerimizi ve arzularımızı alıyor, adeta bir sanatçı gibi onları yeniden şekillendiriyor, büküyor ve tanınmaz hale getiriyor. Bu rüya çalışmasının kullandığı 3 tane temel araç, 3 ana numara var. Yoğunlaştırma, yer değiştirme ve sembolizm. Gelin şimdi bu araçların ne işe yaradığına tek tek bakalım. İlk olarak yoğunlaştırma. Bu, zihnin ne kadar verimli çalıştığının bir kanıtı aslında. Bir sürü farklı fikri, anıyı, duyguyu alıp hepsini tek bir rüya imgesine sıkıştırıyor. Tıpkı bir bavula çok fazla eşya sığdırmaya çalışmak gibi bir şey. Bakın, Freud'un kendi rüyasından harika bir örnek var. Rüyasında botanik üzerine bir monografi, yani bir kitap görüyor. Bu tek bir imge. Ama analiz edildiğinde altından neler çıkıyor neler. Lise anıları, en sevdiği çiçek, hatta kariyer hedefleri. Hepsi o tek bir kitap imgesinin içinde yoğunlaşmış durumda. İkinci mekanizma ise yer değiştirme. Bu gerçekten çok zekice bir numara. Zihnimiz bir düşüncenin asıl duygusal enerjisini, o büyük duyguyu alıp, rüyadaki çok daha önemsiz, alakasız görünen bir detayın üzerine yüklüyor. Yani asıl önemli olan duygu, en önemsiz görünen şeye bağlanıyor. Peki bu bizim için ne anlama geliyor? İşte size altın bir kural. Rüyanızdaki en garip, en saçma, en alakasız görünen detay aslında en önemli sırrı saklıyor olabilir. Yani odaklanmanız gereken yer genellikle en absürt görünen kısımdır. Ve son olarak sembolizm. Freud'a göre zihnimiz özellikle toplum tarafından pek de hoş karşılanmayan, bastırmak zorunda kaldığımız arzuları ifade etmek için evrensel ya da bize özel sembollerden oluşan gizli bir dil kullanır. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri, genç bir kadının rüyasında gördüğü kırık bir mum. Freud bunu nasıl yorumluyor biliyor musunuz? Bilinç dışının eril iktidarsızlık endişesini ifade etme yolu olarak. Gördüğünüz gibi rüyadaki o basit, masum bir nesne çok derin ve kişisel bir korkuyu sembolize edebiliyor. Tamam, iyi de tüm bu şifreleme, kılık değiştirme, bütün bunlara ne gerek var? İşte burada rüyanın o görünmez bekçisiyle tanışıyoruz. Evet, akla gelen ilk soru bu. Zihnimiz neden bu kadar zahmete giriyor ki? Neden arzularımızı bize doğrudan açık açık göstermiyor? Cevap,
Sansür. Freud diyor ki, zihnimizde bizi uykuda tutmak için çalışan bir bekçi var. Eğer o bastırdığımız arzularımız çok rahatsız edici, çok şok edici bir şekilde ortaya çıksaydı ne olurdu? Anında uyanırdık. İşte bu sansür mekanizması, bu arzuları tanımaz hale getirerek hem onların bir şekilde ifade edilmesine izin veriyor, hem de bizim mışıl mışıl uyumamızı sağlıyor. Bu durum bize rüyanın aslında iki katmanı olduğunu gösteriyor. Bir yanda gizli içerik var. Yani rüyanın arkasındaki gerçek, ham düşünce. Mesela patronuma çok öfkeliyim. Diğer yandaysa görünen içerik. Yani uyandığımızda hatırladığımız o sembolik hikaye. Mesela tanımadığım bir otorite figürüyle kavga ediyorum. İşte rüya çalışması bu ikisi arasındaki tercüman gibi çalışıyor. Peki, bütün bu analiz, bu şifre çözme çabası bizi en sonunda nereye götürüyor? Freud için cevap çok netti. Bilinç dışına açılan o meşhur kapıya. Rüyaların yorumu, Freud için herhangi bir kitap değildi. Kendi deyimiyle bütün çalışmalarının temel taşıydı. Bugün bildiğimiz psikanaliz binasını işte bu temellerin üzerine inşa etti. Çünkü ona göre rüyalar sadece gece gördüğümüz filmler değildi. Hayır, onlar en derin korkularımızın, kabul edilemez bulduğumuz arzularımızın, çocukluktan kalma o çözülmemiş çatışmalarımızın saklandığı o devasa ve gizemli alana, yani bilinç dışına açılan kraliyet yoluydu. Bu eserin onun için ne kadar önemli, ne kadar temel bir dayanak olduğunu bu sözler harika bir şekilde özetliyor aslında. Bu kitap sadece rüyaları değil, insan zihninin nasıl çalıştığını anlama çabasında gerçekten bir dönüm noktasıydı. Ve Freud'un bize verdiği bu anahtarlarla 100 yılı aşkın bir süre sonra bile hala geçerli olan o soruyla baş başa kalıyoruz. Peki ya sizin rüyalarınız? Zihninizin o gizli odalarından size ne fısıldamaya çalışıyor olabilir?